Avea ia lenei avanoa e ou te faatalofa atu ai i le loaloa o la tatou Ekalesia i Amerika Samoa, i maota ma lao o mafai ona maua ia le avanoa e te maimoa ma e silasila mai ai i lenei foi polokalame faaauau a o tatou feagai ai ma le taofia o lo tatou agai i le falesa. Ia, po o fea foi lava se mea o e maua mai ai ia lenei faasalalauga ma tatou feau momoli faaleagaga aua foi lo tatou soifuaga faaleagaga, ia e mafai ona ou faapea atu e talia fiafia outou uma lava o i totonu o maota ma laoa i aiga. Tainane foi lea o le mamalu o le aufaigaluega tofia o le Ekalesia, ia talia fiafia outou i lau Susuga Taitai, ia ma lou aiga ma le mamalu o le aufaigaluega, so o se isi lava o la tatou galuega i inei i Amerika Samoa. Le faagaloina ia la tatou faigamalo i lona pulega i le Tafatolu, lau Susuga i le Kovana, ia tainane ia lo outou maota. Ia talia fiafia outou i la tatou polokalame faasoa o lenei foi Sapati a o tatou i ai i tapuaiga osi i luma o le Atua. Ia, avea ia le alofa ma le agalelei o le Atua tatou te laugatasia ai ma tatou faapea ane i le faalupega e tatau ai i luma o le Nofoalii o le Atua e le faailogaina ai e le Atua ia se isi, o oe ma au o tatou uma lava ua mafai ona maua le avanoa tatou te faatinoina lenei polokalame, o tatou uma lava o fanau a le Atua, viia le Atua, ia ma faamanuina le Atua. O le o lea o le a fai ma fofoga fetalai o le Atua e auala mai ai lona finagalo folafola o lenei Sapati, le susuga i le faifeau matua ia Pastor Pilato Talatau, mai le Ekalesia i Vaitogi ma Fonagogo, lea o le a folafolaina ia le feau faapitoa o lenei Sapati. Tau ina ia faamanuia le Atua a o e maimoa mai i lou maota po o lou laoa, ia e tusa ma le feau faapitoa o lenei Sapati. Ia, ou te valaau atu i le mamalu ua mafai ona maimoa mai o le a ou saunia le tatou tatalo. Lo matou Atua o lo o soifua i le lagi, o le Atua e paia, e mamalu, o oe o le Atua fofoa. O oe o le Atua e te i ai ia i matou i so o se taimi. E te lotolotoi le Atua i taimi o tiga ma faafitauli o tagata. O lea e ao ai ona matou faafetai atu ia te oe, ona o lau tausiga ma lau puipuiga malu i lo matou ola. Le gata ia i matou le Atua o le lautele o ou tagata Samoa, ma i latou e malamalama i lenei gagana le Atua, ia foi lava le viiga ma le faafetai i lau tausiga ia i latou. Le Atua, matou te valaau atu i lau afio i lenei taeao, o matou o tagata eleelea ma le agasala, a matou te faatoese ma faamaualalo, faamagalo i matou e faamama le agai atu o le tapuaiga a lou nuu ma lou aiga, o ou tagata Samoa le Atua, i lenei vaega o lenei Sapati. Talo ia faamanuia ia le tapuaiga a ou tagata i maota ma laoa, e le gata i lea o le Taitai o le Faigamalo le Atua o si o matou atunuu nei o Amerika Samoa, ia i ai le faamanuiaga a lau afio. Faamanuia lau afio le Atua i lau auauna faifeau o le a faia ma alavai manino i lenei Sapati le Atua. Fofoga fetalai oe le Atua, faaaoga lau meafaigaluega e ui mai ai lou finagalo le Atua mo ou tagata. Faafetai le avanoa ua matou tapuai saoloto ai ia te oe, ona o lou suafa Iesu. Amene. There were tears in the eyes of Jesus. There were nails in the palms of his hands. There were thorns in his brow, and only God could know how much pain he could withstand. There was blood all around the hillside as a mother mourned her loss. And we all stood to gain from the heavenly pain on the other side of the cross. On the other side of the cross, the side that no one could see, on the spirit of things yet to come, on the future of you and me. Yet what he paid that day on the cross, not one bit of love has been lost. Hold my hand, stand up and say, if you were there on that day, on the other side of the cross, on the other side of the cross, the side that no one could see, on the spirit of things yet to come, on the future of you and me. te valaau atu mo le taimi lenei o lau auaunaga i le tapuaiga e ala i lou tamaoaiga, ia, e tautua ai le Atua ma lona finagalo, e ala lea ia tatou sefuluai ma tatou taulaga. Ia, te valaau atu e punu mai lou ao, po o fea lava o lo o e maimoa mai ai, ia o le a ou tapenaina le tatou tatalo mo tatou sefuluai ma taulaga. Le Atua, le lalolagi ma mea o tu muai, e oo lava i le tagata soifua le Atua, o mea faapitoa na e faia i ou lava aao le Atua. Matou te iloa le Atua na e faamanuia i ou tagata mai lava i le amataga o lenei vaiaso. Sa o latou maua ai le tamaoaiga o le oloa le Atua o le siliva, matou faafoi atu ia te oe le Atua, o le sefuluai o mea faapitoa na e faatonuina ai le tagata auauna, o le tagata iloa oe, o le tagata tautua, e faafoi atu au mea totino. Le gata i lea le Atua, o le taulaga e fai mai i le loto malie, o le fia auauna ma le fia tautua, o le fia fai mea sili, le Alii e faamolemole, se i e faamanuia i ou tagata, faamanuia i taulaga ma sefuluai. Faafetai le Atua mo le taulaga e tasi na ae afe le Atua, na e aumaia ai Keriso mo i matou, ona o lou suafa ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. Talofa tamaiti, o le autū o le tatou tala, toe oo i le aiga. O le matua ua maua i le Luka 15 a lona fuaiupu e 24, auā o lou atalii lenei na oti, ua toe ola mai, na leiloa foi o ia, a ua maua. O le feau faapitoa, o tagata o le aiga o le Atua, e lē uma le manatu mo isi. E i ai se taimi na alu pe malaga ese ai se tasi e pele ia te oe. O a ni ou lagona na i ai? Na i ai la se taimi na toe fo'i mai ai? I aso ua mavae, e i ai se tama na alu ese mai lona aiga. E faapea la le tala. Tamā, ou te mana'o i le vaega mai a tatou tupe i le taimi lava lenei. O tala ia a le tama i lona tamā. Ua fia alu ese ma tiute ma feau a lona aiga. Talofa, ua mapusela le tamā. Ua tele taimi o e tautala mai faapea, faamolemole, aua e te vave alu ese lou atalii e, matou te alolofa uma lava ia te oe. Na tautala le tamā ma loimata. Ae na iu lava ina ave le vaega a le atalii, tapena lana ato, ma alu loa. Ua alu i se nuu e mamao ese mai lona aiga. Ua tele tupe ua i ona lima, ma ua matuā fuli e faaalu, fai aiga tetele, ma ua matuā faafiafia lava o ia. Ua toatele foi ana uō, ma ua fesoasoani e faaalu ana tupe. I se tasi la aso, ua iloa e le taulealea ua uma ana tupe. Leai ni aiga po o ni pati, leai ma ni mea e toe faatau. Ae e te iloa, leai se uō, ua na o ia, ua na o ia lava. Tau sue loa se galuega. A o le taimi tonu lea o le oge, le maua se galuega, leai foi ma se meaai. Mulimuli ane, na ia maua le galuega o le fafaga o puaa. E ui o se galuega ua ia manatu e matuā inosia lava, ae faafetai ua maua le galuega. Sa lagona le mole manava, ma ua oo i meaai a puaa, ua lelei mo ia. Na faafuasei lava ona manatu i lou loto. O a au mea ia o lo o fai i nei? E, na faapefea ona ou oo i lenei tulaga pagatia? E tele meaai o lo o aai ai auauna a lou tamā. Tele meaai o lo o totoe. O le a ou toe foi i le fale e fai au ma auauna a lou tamā. ona ia fo'i loa lea, faatopetope ona vae, ma ao atu lana tauloto o le faatoesega. Na amata lava i le lou tama e ua ou agasala. Sa iloa mamao atu o ia e lona tama. Mata, Mata, pe mata ea o lou atalii lenei? Ua faanatinati atu e faafetaia'i lona atalii. Ua fusi, ata ma tagi faatasi ma ia. A ua amata loa le lauga a le atalii. Lo'u, lo'u tama e, faamolemole faamagalo mai iaʻu. Ua ou agasala i le Atua faapea oe, aua ne i toe taua au o sou atalii, a o sau auauna. E le i uma atu upu a le tama ae valaau le tama i lana auauna. Faavave, aumai se ofu sili mo lou atalii. Tuu le mama i lona lima ma seevae i ona vae. Tapena se aiga tele, tatou te fiafia e ua foi mai lou atalii. O lou atalii na le iloa faapea ua oti, a o lo ola pea. Vaai oe, i le taimi nei i totonu o tatou aiga, faapea le Ekalesia, ua tatau ona pei tatou o le tama lea. Ia taua ma amanaia tagata uma. Ia talia e le tasi le isi le alofa moni, aemaise ai lo tatou fiafia pe a toe foi mai se tasi ua salamo iā Iesu. Amafatia. Sapati manuia mo e ua mafai ona maimoa mai i lenei foi ituaso o le Sapati paia o le Alii. Ia, e le gata i lea o tatou aiga ma uo e tafa e fia o le lalolagi, ia, viia le Atua mo lenei taeao matagofie ua tatou feiloai ai i le suafa manumalo o le Atua. Ou te le i faia ia le lauga, ia, ou te fia faailoa atu le agaga faafetai i le matou atunuu i Amerika Samoa, pule alofa lava le Atua e manuia i matou i le agalelei ma le alofa o le Atua, ia faapena foi ia tafa e fia o le aiga pele o le Atua i le lalolagi, ia ma tatou o ma e masani e maimoaina nei polokalame i Sapati taitasi. Faia le tatou tatalo. Alofa mai le Atua i le faitauina o lau Afioga, ia avea o se areto o le ola i o matou loto i le aso. Ia manuia lau Tusi Paia i le matou faalogo i ai ma le matou faitauina i lou Suafa Iesu. Amene. O le autu o mafaufauga ou te fia taitaia ai i tatou nei foi a taeao o lona Sapati, e faapea, Aua e te manatu mama i faafitauli o lou aiga. Aua e te manatu mama i faafitauli o lou aiga. O aiga uma lava o le lalolagi e tofu ma faafitauli. E oo foi i aiga kerisiano e i ai faafitauli. I totonu o le Ekalesia e anoanoa'i o tatou faafitauli. Ua tele ma tele ma ua le mapu i aso uma ma taimi uma le fetaia'i o tatou tagata ma faafitauli. Fesili, aisea? Aua o le galuega tupito lea a le tiapolo o lo o faia nei, ia faavaai tatou, ia tatou matamata ma o tatou tilotilo i auala e oo mai ai faafitauli, aua o na faafitauli o le lumanai, o le faaletonu ma leai se lelei o aiga e maua ai. Se o fesili atu. O fea e aumai ai taua ma misa i aiga? O fea e aumai ai le loto faamaualuga i totonu o tatou aiga? O fea e aumai ai le manatu faapito o matua i fanau i totonu o tatou aiga? O fea e aumai ai le mativa ma le oi o lo o i o tatou aiga? O fea e aumai ai ia le faitaaga ma le mulilua? O fea? O fea e aumai ai le eseese o tapuaiga a oe tama ma oe tina, ese le mea e agai i ai le fanau? O fea e aumai ai le pule le ola i totonu o tatou aiga? O fea e aumai ai le tuinagau? O mea uma lava ia e tutupu mai, e leai se aiga e le aafia i le tele o faafitauli. Ma ua avea ia fuaitau, tatou te manatunatu ai, ua tatou nofo i se nofoaga ua pologa tatou i faafitauli ma mea tutupu mai, peitai ua oe. Aua ne i galo le mea lenei. O le tele o faafitauli e tuu mai ia te oe ma au, o le tupu lena ma ola o le tatou faatuatua. Aisea? Leaga e manatu le Atua ma Lona finagalo, e tatau ona tatou vaai totoa. Aua ne i tatou manatu mama i faafitauli o le olaga lenei, a ia avea faafitauli o se auala tatou te manatunatu ai i le tausiga a le Atua. Faafefea le mea lea o le manao i tupe? Le mea o lo o faamalepeina aiga, o le manao i tupe, o le tele ai lea o aiga mafatia. Tele aiga tetea, tele aiga taumafai e pule o latou ola i tupe. Te iloa la oe le Afioga Paia a le Atua, po o fea e aga i ai le tagata ma ona mafaufauga ma mea tatou te aga i ai, ae to'a lava i le finagalo paia o le Atua i Tusi Paia. Tou te iloa le faamatalaga i le muamua Timoteo mataupu e 3 fuaiupu e 5, ou te faitauina e faapea, Auā afai e le iloa e se tasi ona pule i lona lava aiga, pe faapefea ona tausia e ia le Ekalesia a le Atua? Faamatalaga ia a le Aposetolo o Paulo. Ina ua tuuina e le Agaga Paia o le Atua ia Paulo le faamatalaga lea, ma ave ai e Paulo i le tusi o Timoteo, ma tau atu i le au kerisiano e i ai foi ma tatou i le aso, e, e faapea, faapefea ona tatou tausia le Ekalesia pe afai tatou te le iloa pulea o tatou aiga. Le aiga lava lea i le va o tatou matua ma fanau. Le aiga o le matai ma lona au aiga. O le aiga lena lea e manatu le Atua, a e iloa tausi, upu lea o le pule e faaaoga mai nei. E tele lava ia lasi isi faamatalaga e fai ai. Pule o le tausia lea ma le vaaia o le aiga, o le taitaia o le aiga, o le faatonutonuina o le aiga, o le leoleoina o le aiga, o le vaaia o le aiga, o mea uma ia, a tatou iloa ona fai ma toatoa le faatinoina o tatou tiute i le aiga, o faafitauli ma mea tutupu mai, e faigofie ona foia. Na faaaoga e Iesu le upu lea i le Mataio e 3 fuaiupu e 25, Afai e fevaevaea'i se aiga, e le mafai ona tumau lena aiga. E le mafai ona tumau. O i la i faafitauli ia, pei ona ou taumafai e taulaulauina atu se vaega o faafitauli. Afai e fevaevaea'i ai oe tama, oe tina, outou le fanau, ma le maua ai se filemu i totonu o aiga, o aiga malepelepe o tatou aiga. O aiga e o ese ma le Alii o tatou aiga. O aiga ua tafili saunoa ai ia le tiapolo ma ana au i o tatou aiga. A o le mea lea e taua ai, a tutupu mai faafitauli, e te mafaufau lemu oe i le faafitauli. Afai o au tama ua tupu ai le faafitauli, ou te mafaufau. Mafaufau i le va o au ma le Alii. Mafaufau oe tina i le va o oe ma le Alii. Mafaufau le fanau i le taitaiga a le Alii. O faafitauli, o le mea e mafai ona tatou foia, o le mea e mafai ona tatou fofoina, o le mea e mafai ona tatou faia se suiga i le taitaiga alofa a le Atua. A tutupu mai la faafitauli oe, aua e te manatu mama i ai. Aua e te nofo ai, ae tatau ona e fesootai i le Atua, vaai i le faafitauli, ia e iloa ona fofo, ia e iloa ona tausi ma vaai. Faapea le mea na tupu i le nuu o le Atua. I le tusi lea o Ieremia i lona mataupu e 6 fuaiupu e 13, o lo o i ai fuaitau e faapea, faitauina. Auā o latou tagatanuu atoa ma o latou alii, ua mata peapea i oloa latou uma. O perofeta ma ositaulaga, ua amio pepelo i latou. Faamatalaga lea a le perofeta o Ieremia. Ua mata peapea le nuu, o tasi lea lea faafitauli lea tupu mai. O le mata peapea i mea uma lava. Manatua la outou o le mea lea o le mata peapea, e manatu lava le tagata ia na o ia lava. E le manatu mo le isi tagata, e manatu lelei lava na o ia. A o le mea la lea ua mata peapea le nuu i oloa ma mea tupu mai. A tuu atu le galuega a perofeta ma ositaulaga, oi sole, fai mai le Tusi Paia, ua ua amio pepelo. Ua le faamaoni foi la perofeta. Ua le tu le ositaulaga i lona tiute. Vaavaai la outou i le mafuaaga e ala ai ona sao faamatalaga a le Tusi Paia. Fai mai fuaiupu 14. Ua latou fofo faatauvaa le manua o le tama fafine o lou nuu. Vaavaai. Perofeta ma ositaulaga ua latou fofo faatauvaa manua o tama fafine o lou nuu. Fai mai le latou tala, e manuia, e manuia, e manuia, ae leai lava se manuia o i ai. O le mafuaaga lena o le faaletonu o le nuu o le Atua. E afua mai aiga. E afua mai aiga. Le aiga lava lea tatou te tulituliloa tatou te vaavaai ai i lona taua o le mea faapitoa na faia i le taimi ma le polokalame faapitoa a le Atua. Lea la ua oo mai faafitauli, a ua le mafai ona latou vaaia. Lea ua tutupu mai faafitauli, ua aafia aiga, ua aafia le nuu, ua aafia le ekalesia, ona o le matapeapea, ona o le tuuinanau o tagata. Manatua foi la tala a Tusi o Iakopo lea fai mai le faamatalaga Iakopo muamua fuaiupu 15. Pe a to le tuuinanau, ona fanau mai lea o le agasala. A matua foi le agasala, Ia, fanau lea o le oti. Vaavaai la i ai. Si tamai faafitauli laitiiti lava. A oo la ina matua le faafitauli lena, ua tupu ai le agasala. Ae a tele le agasala, o le oti lava lona taunuuga. E leai la se lumanai i le mea lea o le faafitauli. E leai sona faamoemoega. Ae afai tatou te manatunatu i le taitaiga a le Atua ma le tausiga a le Atua mo oe mo au, e faigofie ona tatou malamalama i le auala faapitoa na aumai ai e le Atua oe ma au i o tatou aiga i le tausia o tatou aiga. I le tusi lea o Iosua lona mataupu e 7, a i ai sou taimi i lenei Sapati ona e nofo lea ma faitau le fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 26. O le tala e faatatau i le toilalo o le nuu o le Atua. Ina ua uma le tau o Ieriko o le faamatalaga a le Atua iā Iosua, aua ne i ai se isi e toesea se mea mai le nuu. Ia na maea la le faatoilaloina o Ieriko. Fai mai loa le faamatalaga a Iosua, Omai la e o e vaai le nuu lea o Ai. O Ai, o se tamai nuu itiiti lava e le se nuu toatele. E latalata i Patevene, i, tau, i autafa ane o le nuu lea o Peteli, e le mamao latou e felataai. Ae te i ua omai le au asiasi tau mai e Iosua, Iosua, se tamai nuu laitiiti lava. A lailoa le tatou nuu e o e fai le taua. Pau lava tagata e aumai Iosua, na o se 2,000 po o se 3,000 tagata e tatau ona aumai, o e tau le taua. Ia, fiafia lea i ai o le nuu ua maua lea vaega tele e malolo ai le toatele o le nuu ae o na o se vaega. Ua tei Iosua le aumai o le tala, ua maliliu tagata Israelu. Ua toilalo Israelu. Fai mai faamatalaga Tusi Paia, ona alu lea o le auauna a le Atua, ua, ua saei ona ofu, ua nofo i le eleele, ua asu le lefulefu i lona ulu, o atu ma toeaiina alii sili o le nuu ua latou nonofo. Ma faapena ona fai. Ua tatalo ma ole atu i le Atua. E le Atua, o le a mea na aumai ai lenei nuu i nei, lenei itu o Ioritana? A o lea ua faasagatau mai le au Sa Amoni ma ua toilalo le nuu. O le tagi lea a le auauna o le Atua e tau atu ai i le Atua le mea lea ua tupu. Ua mafatia, ua luma le nuu, o le nuu o le Atua ua faatoilaloina. A oo ina e faitauina le Tusi Paia, na e vaavaai lea i le fuaiupu e 13. Fai mai lona faamatalaga a le Atua Iosua. A oo a taeao, alu e fai se lotu e faapaia le nuu. Ia e faapaiaina le nuu. A uma lau galuega o le faapaiaina o le nuu, ona e fai lea i ai, faapaiaina laia e outou, outou. O lona uiga o le faamatalaga lea a Tusi Paia, o le mafaufau o le tagata ma suesue ifo le tagata ia te ia lava, e faatatau i le mea po o le a le mea lea ua tupu i le nuu. O le taimi e suesue, a uma le lotu e fai faatasi e le faifeau, ave le avanoa e mafaufau ai le tagata Israelu ia te ia lava, po o le a le mea lea ua, ua tupu po o ia po o ai. Ia, ona faapena lea ona fai. Fai mai loa le Atua i le fuaiupu e 14, a uma lena Iosua, ia e fai le nuu a taeao, ia savavali mai i luma e omai ai ituaiga. Fia foi ituaiga o Israel? 12. O lona uiga e 12 ia ituaiga lea o le a sau le solo i luma, i luma o le ositaulaga. Fai mai loa tala a Tusi Paia. O le ituaiga e maua e Ieova, ia ona sau lea aiga. O le aiga e maua e Ieova, ona sau lea pui aiga. A maua le pui aiga, ona savavali mai lea o tagata taitoatasi. Ua vaai le auala a le Atua e sue ai le faafitauli faigata lea e tupu i le nuu. Aumai lava le ituaiga, aumai lava aiga, aumai lava pui aiga, oo mai loa fai mai, savavali laia taitoatasi. Na faapena ona fai e Iosua le nuu. 12 ituaiga o Israel na omai, sau le solo. Ae mulimuli ane maua le ituaiga o Saiuta, fai mai tala a le Atua, taofi le nuu. Fai ituaiga uma ia o e malolo, ae na o le au Saiuta e savavali. Ia ona faapena lea ona fai. E sau le solo au Saiuta, ae maua le aiga o Sasera. Taofi le nuu. Fai a sa i uta e o e malolo, sa vavali mai na o le aiga o Sasera. Ona sau lea o Solo le aiga Sasera. Maua ia le aiga o le, o le aiga o le tagata nei o pui aiga o le tagata o Sapata. Fai la ia ia Sasera e o e malolo. Sa vavali mai le ituaiga o le aiga o Sapata. Ia, o i la, fai mai loa le Atua, sa vavali la ia taitoatasi. Sa vavali mai tagata taitoatasi. I luma o le silafaga a le Atua, e te tu lava oe mo oe. E te le faamoemoe i lou toalua. E te le faamoemoe i lou atalii. E te le faamoemoe i lau faifeau. E te le faamoemoe i lou matai. E te le faamoemoe i se tagata. E te tu toatasi i luma o le Atua. Lea ua alu le solo. E savavali taitoatasi mai le pui aiga. Fai mai le Atua faatali. A la lea ua ou vaavaai atu. O le tama la lea o Akana, o le tamaloa lea o Akana ua mafua ai le faalavelave. Taofi loa. Malolo uma. Ae fai atu loa Iosua, Ua lailoa le nuu o Isaraelu li Akana ona o oe. Fai mai le faamatalaga a le tagata lea o Akana, o lana tali atu lea i le taitaiga o le nuu. Fuaiupu e 20. E moni lava ua ou agasala iā Ieova le Atua, ua faapea ma faapea ona ou faia. Oka, oka, sole. Upu lea o le faapea ma faapea ona ou faia, o lona uiga, ua fai, fai pea. Ua amio ai pea. O le gaoi le fai, o le mea lava ua ola ma fiafia ai o ia. Vaavaai la i ai, tama, ua fai fai pea le ola gaoi i totonu o mea e fai. Ia, ae vaai la i mea na aumai, sue atu mea na aumai. Aumai mea na aumai, ofu senara, o ofu senara, o ofu taugata, o ofu o ofu ai tagata maualuluga, o ofu e le soona maua e tagata lautele. Ofu senara. Vaega e lua, e 200 ia ario na aumai. Vaega e tolu, e 50 potopotoga auro, o auro o ario o aufusena, o mea ia na sau ma le tagata nei o Akana. Fai mai le faamatalaga Tusi Paia, faauta, fuaiupu e 21 lea ou te faamatala atua. Faauta foi, ua tanumia i le eleele i totonu o lou faleie, e laualalo le auro, o le ario, ofusenala, ona ou moe ai lea. Tou vaai mai la outou aiga i le mea lea e tupu. Aafia le nuu tele ma tele ona o lenei aiga. Aafia le Ekalesia a le Atua ona o lenei aiga. O le fesili foi lena tatou te vaavaai atu i ai, i tulaga e pei ona tulai mai. Fai mai le tala a Iosua, Sole, ua lailoa le nuu. Fai mai loa le Atua ia Iosua, lailoa la outou. Ave la ia Akana ma lona toalua ma le fanau, ma ave le vanu o Akori, e faaumatia i ina lo latou ola. O le fesili, o le a le mea ua aafia ai fua le fafine, aafia ma tamaiti, ae na o Akana na sau ma, ma mea gaoi mai Ieriko? Faalogo mai. Na mafua na aafia le fafine ma tamaiti, e leai ma se isi o latou na tautala ina ua vaai i mea gaoi ia e momoe ai i totonu o le latou fale. Maimau pe ana faapea tala a le fafine, faitaulaga, e i ai mea gaoi na sau ma lou toalua lea matou te nonofo ai. Se manu e magalo le fafine. Maimau pe ana faapea le tala a tamaiti, e, e i ai mea gaoi na sau ma lou tama lea matou te nonofo ai. Tama ma tina, se i toe vaai tasi ae i lou fale. E i ai ni mea eseese mai mea o siosiomaga lava o le lua aiga. E i ai ni mea na e lepetia mai se isi nofoaga, po o lau galuega i le Malo, po o lau galuega i le kamupani, ia po o lau galuega i le Ekalesia, ia po o ou aiga tuaoi. E i ai ni mea na e gaoia mai ma aumai o lea e te nofo i totonu o lou fale. O le aoaoga a le Tusi Paia, e te tu toatasi i luma o le Atua pe a oo le taimi o le finagalo paia a le Alii. O le finagalo o le Atua, e le manatu e fano se tasi ina ia faia. Leaga o tatou o tagata soifua o le palealii o le foafoaga a le Atua. E le manatu foi la le Atua a mea e fano le tama lea ona o le faafitauli, pe fano le toeaina lea ona o le nofo i faafitauli, pe fano le fafine lea, ona o le fetaiai ma faafitauli. O tatou uma lava ma o tatou aiga, e i ai o tatou faafitauli. A o le mea e taua ua oe, e tatau ona e malamalama i ai, ia e iloa le auala e foia ai le faafitauli o lou aiga. O oe a tama o le fofo lea o faafitauli o aiga. Aua e te nofo ai. Alu e vaai le faafitauli e mafai ona e fesootai i le Atua. A o le mea lena lea na manatu i ai le Tusi Paia, e pei ona aumai i le Tusi o Mataio 18 foi po o 14. E le finagalo lava le Atua e fano se isi. O tatou uma lava, pe kerisiano, pe le kerisiano, a oo i ai le talalelei, e fulisia o tatou loto toilalo ma le sese i le Atua e tusa ma lona lava finagalo. I le fuaiupu e 15, o lo o faamatala ai i le Mataio lava lea 18 fuaiupu 15, ia le auala lenei. Fai mai le faamatalaga fuaiupu 15, afai e agaleaga mai lou uso ia te oe, ia e alu ma aoai ia te ia tau lava oulua. Afai e faalogo mai lou uso, ua e maua le loto, ua e mauaina lona loto uma. Lona uiga e talia loa ia lau talanoa atu ma lau faasoa i lou uso ma se faafitauli, ua uma e le toe i ai se isi mea. Ae fai mai le tala Tusi Paia i le fuaiupu e 16, ae afai e le faalogo mai o ia, ia, lua te o ma se tasi, pe toalua pe toatolu, oe talanoa, oe faasoa i le mea ua tupu i le faafitauli. A talia e lou uso le tou galuega, ua uma. Fai tatalo faafetai ua uma, ua foia le faafitauli. Ae afai e tou te o atu lava outou ia ae le talia, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ia alu la e ave i le Ekalesia. Ia tau atu i le Ekalesia. O le galuega a le Ekalesia, ia talosia ma tatalo ma tatalo e tusa ma lea tagata ma lona aiga ma le faafitauli. Fai mai le tala a Tusi Paia, afai e le talia le galuega a le Ekalesia, tuu loa e faapaupau. O le a le uiga o le upu lea o le tuu loa e faapaupau? E le o le tuu loa e alu e taa le lalolagi pe alu e oti le lalolagi, e leai. O le uiga o le upu e tuu e faapaupau, ia tuu e tatou te toe faia le galuega o le toe aoao atoa lava o ia e faatatau i le Atua ma lona finagalo. O lona uiga tatou te le tuulafoaiina tagata, tiai laia. Tatou te le tuua tagata e tuu leaga o lea ua ua uma le tatou galuega e le talia, leai. O le tuu faapaupau, ia tatou toe faia se amataga fou mo ia. Pei lava o le mea lea tatou te faia i tagata faapaupau, e faataitai ai le Atua, ma toe faamatala i le alofa o le Atua, faamatala i le maliu o Keriso, faamatala i ai le galuega faaola a Keriso, e oo lava i le toe afio mai o Keriso ma le tatou o i le lagi, toe aoao uma ai lava le tagata lea. O le lelei ma le leaga, o le mea lena a le Atua. A o le tatou galuega e fai e fofo ai le faafitauli, oe, e tatau ona matuai e faitotoa ma mataitu i se auala tatou te i ai. O le mafuaaga lena o le valaau a, o le tala o le faaolataga. O le valaau a Iesu Keriso mo oe mo au, e valaau i le upu lea o le alofa. E valaau ia te oe, e valaau ia te au. Faatino le alofa lea tatou te talanoaina i totonu o aiga. Faatino le faamagaloga. Faapefea ona fai le faamagaloga? Tatou te vaavaai e afua ona tatou mafai ona fofoina faafitauli o tatou aiga, o le mafai ona faatino le upu lea o le alofa. Ia ma le tatou ola e faamagalo le tagata. Fai mai le faamatalaga faaiu i le fuaiupu e 28 i le Mataio 16, Ia outou omai ia te au, outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, o au foi e malolo ai outou. E tofu tatou ma faigata. E tofu tatou ma tiga. E tofu tatou ma faafitauli o le valaau alofa a Keriso. Ia outou omai ia te au, tatou o e tigaina ma mafatia i avega. Ia outou amoina lau amo, ma ia outou faaoao mai ia te au, auā o au o le agamalu ma le loto maulalo, ona maua lea outou o le malologa mo outou agaga. Vaai i le manaia o le auala a le Atua. O le auala lena e te maua ai lou uso. O le auala lena e foia ai le va ia te oulua matua. Afai o feeseeseai tama ma tina i lenei vaiaso, fai le auala lea e fai mai le Atua, talanoa ma faasoa. Afai ua e, ua e leotele ma e palauvale i lau fanau nei vaiaso, fai le auala a le Atua. Afai ua ita mai le uso a faigaluega, fai le auala a le Atua. Le aiga pele o le Atua. Ma e ua mafai na maimoa mai i tuluiga e fia o le lalolagi. Aua tatou te nofoai i taimi nei. Aua. Mafaufau le mu a, aisea na faataga e le Atua lenei faamai i le tatou lalolagi? Ua afua ai na tatou le faia ni lotu i malumalu. O lea ua toe ave tatou e le Atua i le mea na amata mai ai i totonu o tatou aiga. O lou nofo oe tama i lou nofoa vaevaeloloa, o lou alaala oe faletua po o tina i lou nofoa, o le alaala mai o le fanau, e i ai le mafuaaga faapitoa, manao le Atua e toe vaavaai i o tatou aiga. E taua o tatou aiga. Mafuaaga na lea fai mai tatou mau autu, a le lelei na tatou pulea o tatou aiga, faapefea na tatou o e tausi ma vaai le Ekalesia a le Atua? Faapefea? O le tele o taimi, tatou te leoleoa le lotu. Tatou te leo tetele i le lotu. Tatou te faaliali atu tatou i le lotu. A o lea tatou te momoe i o tatou moega ma faafitauli. A o lea tatou te oona i o tatou loto faafitauli. O le fetalaiga a le Atua, amo le avega ma tau atu iā Iesu e mafua ai ona tatou maua le filemu ma le lelei. O ia fuaitau, tatou te faafetai i le Atua o lea e maua le avanoa. Toe manatunatu loloto. A i ai ni mea faaletonu i aiga, toe fofo mea na. A i ai ni mea faaletonu i le va o oe ma lou uso a tagata, toe vaai. Aua tatou te popole i le afio mai o Keriso. O le afio mai o Keriso, o le mea na a le Atua. E le o se mea a oe ma au. E le o se mea a se Ekalesia. O le afio mai o Keriso, o le mea faapitoa a le Atua. A o le tapenaga a tatou i le lagi ma le ola e faavavau, o le mea faapitoa e tatau ona vaai ai le lio o tonu o tatou aiga. O faitau mulimuli o lenei Sapati, ia i ai le filemu o le Atua i o tatou aiga uma lava, aemaise lava ia aiga kerisiano o e o lo o faatali mo le afio mai o le Alii, ia i ai le agalelei, ia i ai le manuia, ia i ai le alofa tunoa o le Atua mo i tatou, a o tatou faatali i le aso e afio mai Iesu, o le aso ma le faamoemoega o le au kerisiano. Ia manuia lenei Sapati. Alofa. tatou tatalo faaiu. E malie pea i o matou loto lau upu le Atua. Avea lava au Afioga o se toe faamanatu, toe aoao, toe tatalogo atu i o matou aiga uma, o faafitauli ma mea tutupu mai o le olaga, e mafai ona matou foia i se tulaga matagofie pe a matou faamoemoe ma faatuatua i le Afio. Ia e alofagia ou tagata i lenei Sapati, alofagia lo matou atunuu i faamai, alofagia le lalolagi atoa i le mafatiaga o fesagai nei, ia i ai le agalelei ma lou lava alofa tunoa. Faamolemole le Atua o ai se o mafatia i falemai, aiga po o so o se nofoaga, ia pai atu i ai aao faamalolo o le Afio. Tausia ai e matou lenei aso i le manuia ma le filemu, seia oo i le aso e te afio mai ai le Alii e, ua matou tatalo atu ai nei. Amene.